Imali umzimba yomzi kufuneke bawunayo zinetholele lenkomo zinetholele bhoko itholele gudu onke loo nto beyenza zizongadeyi ngokomsebenzi wakhe umbutho werhafu ngomfo ngumjuda kule dolophu yakhe ngumjuda ngoku ufikelwa uYesu ekulo msebenzi ungadeyi lo uYesu uyafika apha ufika ekulo msebenzi ukuqokelela irhafu umntu esiweyo urhulumente useofisini yakhe apha uMateyu ofisi ephezulu unyuka iziteps xa uya kwiofisi kaMateyu unyuka iziteps uYesu wamnkqonkqoza uMateyu wafika wamnkqonkqoza uYesu uMateyu wavula uMateyu wangena uYesu uMateyu emveni bengena uYesu wathi Mateyu landela akabuza uba wenza ntoni na Mateyu apha wathi Mateyu landela Mateyu kambuza uYesu landela ndiyaphi na alandele Mateyu abandihle sekhaya alandele Mateyu xa efika uMateyu ufika sekwaba ngaphambili uPetros sebekhona kwikhabhinethi kaYesu wafika uYesu wajoyina Mateyu ngoku namhlanje awuzuba nguye umbutho werhafu uzawuba umbambisi wabantu uzawuba ngumfundi wabantu abe ngumfundi wam namhlanje kamendele sekhaya watshintsha uMateyu ngoba uhlangana noYesu umntu ke uhlangana noYesu uyatshintsha umntu uhlangana noYesu asibefunde kakuhle esityamba kakuhle nencwadi uMateyu noLuka noMarko noYohane yajika imisebenzi abayenza ehlabathi benza imisebenzi kaThixo ngoba bahlangana noYesu ngoba uhlangana noYesu yatshintsha uyosithatha esitsha kamendele sekhaya watshintsha uMateyu apha uzokuba ngumfundi ngoba uhlangana noYesu kamendele sekhaya ngoku yonto ndiyithandayo egabhileni bawuhlangana noYesu uyatshintsha bawukatshintshi ingakafiki ngoba kasijongile ngoku nje yasonga intaba ngoku izinto esizibonayo izinto esizivayo kuyoyikisa nje ungavalela ngaphandle kamendele utshintshe namhlanje ngoba uyaveza apha uYesu ngoku othethayo apha kulivesi kwesahluko suka ku-28 yotsho ku-30 uthetha uYesu emveni kuba enzile ikhabhinethi yakhe wawale ikhabhinethi yesu yoba abe nabafundi bakhe uzamane besasaza iindaba ezilungileyo zikaThixo wayigqiba loo prosesi uYesu ngoku uhleli nesihlwele usesihlweleni thetha nesihlwele uYesu ngoba cacile bahambile uMateyu noPetros bashumayela baguquka abantu beza uYesu ngoku uYesu uthetha nathi uthi yizani kumnonke nina imbulelekayo isindwayo ngumthwalo siyabuleleka siyasindwa ngumthwalo kodwa khona uYesu uthi yizani kum nina nilibulelekayo isindwayo ngumthwalo kamendele yasekhaya sibuleleka sasilapha ngaphakathi kodwa uYesu uyasithembisa uthi yizani kum nina nilibulelekayo isindwayo ngumthwalo uthi thabathani ijoko yam ngoba ijoko yam ilula futhi nomthwalo wam umzimanga kamendele yasekhaya uthi fundana apha kum ngoba nobulala ithobekile inhliziyo yonke le nto kandlela sihamba
kuba ngaba asikakuthobeka singabe nawo ukwalehliziyo ethobekileyo asizumbolisa kuzoba nzima kule ndlela kuba asithobekanga kodwa ke yasithembisa kuyesu uba izile kum ngafumanela ukuphumla imphefumlo yenu kame ngihle sekhaya le job athi uyesu imnandi ayifuthi lula ndikhumbula mhla uthixo wadala umntu ambeka emyezweni uthixo wathi hlala udle konke enthe ukudle kodwa zingakudli enthe sukudla ingahle emthini wakwazi okulungileyo nongalunganga kame ngehleza ekhaya yafika ke ngoku ijoke enzima ngoba saphula umthetho edini yafika pha ijoke embi ngoba kuthi uyesu ijoke yamnandi yamizi khona ijoke esayifumana emyezweni mhla uthixo asibeke emyezweni wafika usathane wasinika ijoke sayithatha namhlanje sikule nyunyu ngoba sathatha laa joke imbi uthixo zangasinike yona kamenhle hleze kodwa iyasithembisa kuyesu uthi zali kumnonke nina isinda umntana unika umphungu fikile le joke pha eyiphutha amasirayeli ehleli ucinezela ijoke kafaro ufaro engathi futhi engabeka zibe mbini ijoke aphinxweni zabo ngoba umoni ngathi le joke inye ayibekileyo ayisebenzi ngoba abantu bangamasirayeli abayibuza lo mthwalo mongabeka izitshena ezininzi apha kufuna umawakawaka ezitshena bayawenza amasirayeli wathi uthiwa kufaro masiphinde sibeke nejoke masenze ngoku amathi masenze sithi mabenze izitshena zamatye uzolo mthwalo bayivile joke kamendehle sekhaya watsho ufaro koogqisi bakhe bangathi aqinisa abantu ngoba abantu ngoku bayandla bendiyofuma ngaphezulu kwethu bangathi aqinisa le joke imbeki phezu kwabo kodwa ngexesha basebenzayo abantu amasirayeli apha uthixo ukhona mamane uguta ngenjongo wena ngicela uthixo sikhulule thixo lamakhamandela thixo lamakhamandela athi sikhulule thixo lamakhamandela kodwa thixo welula injalo umuntu kuyenta zobangela ngefa ngeke safaya uba ngeke sasikhalayo thina asibone uthixo asibone athi nisakhala kancini akamane sithi mama ngesikhe sihlala apha singayi ebhetali ngeke sabakhalayo omariano razana omata uthi uthixo makebe sihlala kodwa akabuyasonekulaza uthixo uyafika uthixo ngeke silake ngakancami futhi ngaqothi kodwa ngizawufika silapho sikafike kame ngehleza ekhaya bona le joke esifumeneyo ngoko sasonayo emyezweni nangoku le joke sasihleli kodwa ke uthixo unako namandla isisusa le joke kame ngehleza ekhaya uthi apha ijoke yami imnandi nomthwalo wami ulula zonke nto uthixo wasenze salula zangathi kuzothina sikhala nje kuye uthi ijoke imnandi nomthwalo wami ulula sinamaxesha ke xa sinemithwalo simsiye uthixo sifuna umthwalo unzima abanye abantu ngoku apha bamsiye uthixo ngenxa yomthwalo enzima zonke nje sikhula nje kukho abantu abakwazi ukubeka ijoke kwabanye abantu kuthiwa ngexesha ukhulayo wena wamdala kanti ijoke udala abeka kudala wabeka umntu wathi soze ube nayo wena uyafuthuza kanti umntu
begi jogo kama ngeke sekhaya jogo sibeka ngabantu ingaba le family le ithi sabe stonga uzafunda funde ophumelela lapha kama ngeke la kodwa lo kaza wena awazinto yena ujongile akuba awukho kule jogo kaYesu fumane kubulaleka ngoba wakho kule jogo kaYesu noma bangabe kumtholonga kanani kuwo yaphumelela ngoba le jogo kaYesu amekele wasithanda le jogo ngithanda le jogo mnandi singasivumeli jogo kaSathane isitheza amandla ngayivumeli jogo kaSathane isikhuphe komnyango ecaweni kuminyaka ngeminyaka sicela kuThixo siphe umsebenzi uThixo kodwa ungavumi phumela kamnyango ngingaba ngofuna umsebenzi uzawufumana umsebenzi uThixo nesikolo futhi zasifumana amenenhle esekhaya yilo nto sizakula namhlanje sithi xa sithabathe le jogo ilumnandi ijogo kaYesu singayithabathi ijogo embi kaSathane ngoba xa unganayo ijogo kaYesu nejogo kaSathane uzobona ephi ijogo yakaSathane ijogo uzobona le izawucinezela uba ngawa wena ubona ummelwane yaphuza ummelwane phambili ummelwane umuntu zakhe zihamba phambili utheni ummelwane mhlawumbe uye ummelwane wenza kanjani ummelwane ungathi mina into zakhe zahamba siyaqhubekeka ummelwane athi yakwamhlawumbe yalingana yo kanti njena le nto ijogo ayijogo kaYesu le futhi Yesu walathi yakwamhlawumbe yalingana wena ufuna ukuba ulingane nommelwane kanti ummelwane angazi uba wenza kanjani wenzakela ngiphi ihlobo ngoku ke kakunika le jogo yokuba uyawuthubeka nje nami ubheke empini sinaloo nto ke singamakholwa sifuna indlela inovalo ngoba sifuna umtyeni leyo nto sifunayo kaThixo kanti nanti bazizawuzoke bafokoma hayi apha into silula into efunayo efumana afika nam ngeke ngifumana into ngifumana into kodwa ndahlala ithemba lakhona lokuba ndizayifumana into ndizayifumana into efunayo namhlanje nam ndinapho kule pulpit nto leyo ndingayazi kame ndesekhaya uba ngiyazenza ngapha uthixo yena ngento esemane zibheke umva usitsalela phambili savuma nam ngavuma thabaleke mnandi apha mnandi kwesitresi kwaThixo kunestresi ngunestresi wena ngoba uzaba nestresi stress uthini njengoba inkosikazi umane zinestresi sistresi zanto ezingapha ngoba kangenzeki lenzeki izakwenzeka into efanele yenza Specific ukuthi sikhona uSathane uyabona nestress angenele eSathane ngoba lokho uSathane uyabenzela le nathi umzimba akubekile khulu sizotshona ngoba xa ulapha kuYesu hayi uSathane uyabenzela uSathane ngaphambi kokuYesu ke uhambe icangkwakhe kwanye umnezi ungaphakathi ungaphandle uzakufuna uSathane hambe thanda uPawulos uthi akahlangana noYesu kumathafa aseDamasco akahlangana noYesu Paulos kumathafa aseDamasco anikwe zonke izinto beka isandla suka inkwethu emehlweni akhe emveni koko uPawulos wangena endleleni bashumayela iindaba ezilungileyo kuba wenziwe isitya esihle sokuphatha nathi apha senziwe isitya esihle esithi thina masishumayeli sonke ngathi uguquke wenziwe isitya esihle sokuphatha nezinto zathixo khambe ndesekhaya yiyo loo nto ngimthandayo uPawulos bangafika kumkani bangafika hlala ngabantu inkokheli zehlabathi zimjika zimsusa ngaphasi wena uhamba nathi utheni ngoku zosikhomba ngemini njengoku akavuma Paulos usuku wathi umuntu esebanjwa wathi andilindelanga ukubetha abantu eJerusalem ngokufa ulindele khambe ndesekhaya Paulos benjalo zingakhona singoyike ngobayikiswa khambe ndesekhaya kuthiwa kuYesu ijogo yam imnandi nomthwalo wam kanti ndizawuyeka
Fumana le job. Wela kaya. Hey kaya. Kulapa. Ilbi. Inye. Flat. Ilbi. Flat smagi se kaya. Oku sole kuma. Asega mandele. Mtata ndo sole skati. Malayiko. Umsufunu bakhi. Sai kala kala. Wage fere kal buzo dibikhala. Ingati ibaya. Mama felise. Ngoba siyabuza phela uzikhala. Uzobuza abantu. Abantwana babuza ubuza kukoweni. Ulantas. Kodwa uyakwazi ukukoweni. Kwenza into njalo. Nami ngabuza ukukoweni. Nami ndakhomba kundawo na. Kodwa ahlala bakuthi. Uthixo ngokomsebenzi wami sethulile. Andisebenzi ngorhulumente. Ukhona ngapha sizokumele legislative. Xa kuphela sithi 40 years mbala kungeni. Sithi 40 years. Kwakhona uvela ekhaya. Dakha ufoni. Dakufoni ba. Yayeka la ngeziyati. Dakufoni. Yayeka la ngokuthola izituki. I1 ba. Dilapho ke ngoku simbone nothi. Abantu badika yethu usathana. Sukwakha ba. Omamzi wakho lo. Ngoba zokhuluma kumzi. Ngoma yakho Ngizwe bethetha. Usathana thetha ngokundlebeni. Things ukuthi asiyosilontshe. Dakha waphumza wabavela khona namhlanje ukho ekona ba ukho forum kalayita wala kaya ingama manje wami ngamanje kathi lejob yabeka from Zala wala namhlanje ijozo yisini wala kaya after 40 years kama nje kaya ndihlala nami lejob ingasuki ejobeni kayesu ngoba lejob yesu imnandi la nomtholo wayo lula yesu Kristu sethu amen. That's all.